Belai khe hambai tini chini oro phainai chini media house rokno, joto channel rok puilano kha kaham yapharo. Tai joto takhuk bukhukno chwng TSF ni wngwi chobani chibai yapharo. Tini chwng obono yang twi saklai naimani hinkhe, bwskang 17 tarik chwng sit-in demonstration 3 hours ni bagwi khlainai Tripura o. Sit-in demonstration de sobai ringjakha, joto state capital o no, joto state North East ni state tongma jaga no sit-in demonstration wngnai 3 ghonta ni bagwi. Chwng oro TSF NESO ni constituent member wngwi chwng Agartala o 3 ghonta ni bagwi sit-in demonstration khlainai. Chini a sit-in demonstration chwng khaimani khe chini je chwng saimano tabuk chwng Tripura ha o wngkha khe chini obono chwng special constitutional safeguard Tiprasa rokni bagwi kaisa indigenous borok rokni bagwi. Chwng nugo kwbangma agini simi no je influx wng tongmani, foreign national phai tongmani phatar hani. Aboni hoite protection rwnani bagwi chwng o sorkar ni thani koinai borok no je border check khlainai, foreign national bwswk hapjak North East o tei Tripura o particularly, abono check khlainai nainani bagwi. Tai special kaisa Bharat ni Songbidan ni bisingtwi, jeta Indian Constitution ni bisingtwi no kaisa special babe, special constitutional safeguard o hani bwsarokni bagwi, indigenous bororokni bagwi, Tiprasarokni bagwi, a solution ni bagwi chwng sit-in demonstration khlai tongo. Taibo chwng nugo ei North East o tai Tripura ha o unemployment rate emon khe bangwi tongkha. Chwng saimano kwbangma hajar hajar bororok chakri maya wng tongnaikha. Unemployment crisis, kuno unemployment, employment ni scope, employment market o kwrwi tongkha. Aboni bagwi unemployment issues rokni twi nai chwng sit-in demonstration khlainai. Taibo, tai hwnkha khe je AFSPA, Armed Forces Special Power Act, amo totally North East ni repeal khlainani bagwi chwng sit-in demonstration khlainai amorok. Tai je educational institution chini North East o, Tripura o, chini Khumulwng amchaio, ADC area o, medical college, tai kwbangma universities, amthai khulumnani bagwi chwng taibo, tai introduction of inner line permit, tai inner line permit o introduce khlaina bagwi. Abo chwng saimano je educational institution chwng tabuk saimano bebagwi Central University kaisa tongo Tripura o, State University, tai to private university rok, tai government medical college bo kaisa se. Haini bagwi chwng chini borok kwbangma no phatar hao mang porima tongmani. Aboni bagwi chwng ei sorkar no koinai abono koina bagwi je chini kha dumung o sit-in demonstration ni bisingtwi chini borokni amchaio medical college, institution, university rok khulukjak nangthung, aboni bagwi chwng chini sit-in demonstration 3 ghonta ni bagwi khlaijaknai. Chwng obo koina muchungo press yang twi norokni bisingtwi joto takhuk bukhukrok pori tongnai, tai joto civil societies organization, political party wngthung, jekuno political party ni background wngthung, norok o demand no tai chwng bai baksa ei andolon no, ei choba o norok phaimano chwng jotono invite khlaio, chwng jotono open khlai rwo. Phainai 17 tarikh o ei andolon no chwng bai yak romwi thansa khe je ei problem wng tongmani abono manjunani bagwi chwng joto civil societies tai kwbangma political organization, NGOs, joto takhuk bukhuk rokno ei andolon no, ei choba o phainani bagwi chwng norokni bisingtwi borokno kobongo. Hambai. Bo jaga no abo khainai ang. Chwng Agartala ni capital no khainai, Astabal o khlainai, tabuk chwng Astabal o already khlainani bagwi chwng application rwjak, abo chwng nasingwi tongo. 3 hour ni bagwi nokni sitting demonstration achukmani yagulo, jodi success wngya khe norokni yapri tamo wngnai? Taibo chwng to Sit-in demonstration obo 3 ghonta bai khainai tabuk. Bwskango taibo choba chwng khlai thanai je ei chini fulfillment wngya sak. Aboni bagwi chwng taibo chwng bai tongnai bai koinai abono chwng bwskango bo hai kheno je chini khorangno khwnaya sak Bharat Sarkar rok, Tripura hani je administration tongnai rok, chwng bongni statement naiya, sudu statement rwma bai wngya, practically borok ni je implementation khlainani chwng abono se naio. Aboni bongni statement no chwng haino statement rwmani simi no chwng naiya. Obo khe ki sara Tripura ni da phai aro kaisa obo khainai na rok? Chwng obo TSF organize khlaikha, chwng jotono invite khlaio o jagao. Sara Tripura gwnangwino je hakchal gana sampani phai participate khlainani bagwi chwng koio. Bwswk rok borok rok? Chwng to aro 500 plus gathering khlai rwnai. Jora hwnkha khe chwng gathering aro wngnai, 11 ta ni simi gathering wngnai Astabal o. Chwng Astabal o 11 ta ni simi gathering wngkha khe chwng 3 ghonta ni bagwi sit-in demonstration khlainai. Tai aro chini demand to tongo. Tai aro special kaisa CAA, abono bo chwng chini khadung phunai chwng Tripura kundino accept khai nemiya, North East o kundino accept khai nemiya abo. Sudu Astabal ma to se koita jaga khainai? Na, Astabal o, Astabal ground.